I've been having dreams, jumping on a trampoline. Nemoj, don't do that. Ovo će pogledat tvoja mama i moja. Dobar dan, ja sam Julie. I ja sam Silvija. Ovaj kanal još nema ime, za sad se zovemo Julie X Silvija. Uskoro će se to promijeniti, nadam se, ili nije baš ono kreativno ime. Ali dobro. Ovo je treći pokušaj snimanja videa. Kamera, da ne je bilo da nemamo kameru, imamo kameru, ali je malo umrla. Tako da za prvi video ćete nam oprostiti ovu lošiju kvalitetu, a dalje nadam se da će to biti bolje. Da. Za prvi video smo stavili na Instagram story da nas pitate neka pitanja, pa ovo je, vidjet ćete po naslovu, Q&A. Odgovarat ćemo na vaše pitanja, vezano i nevezano uz show, tako da možemo početi. Dosta imamo pitanja, pa nećemo odgovoriti na sve, ali ajmo reći ove koje su dosta bile pitanje. Nešto onako lagano. Prvo ćemo onako koliko si visoka, 1,80 m. Jako puno pitanja ima koliko smo visoke, čitala sam i pitanja, nije da sam nepristojna, ali čitala sam i pitanja. S mobitel. Da. Nije ona za Mio. Onak 10 pitanja njoj koliko je visoka i 10 meni. Ona je koliko si 180, ja sam 178. Sa kojom si curom iz GS najviše u kontaktu? Živim s Emily. Imamo stan zajedno cimerice. Silviju stalno vidim okolo. Jer ono, pratim. Jer sam neizbježna. Posvuda je. I da me se želi riješiti ne može. Pitanje za faks, to se opet tiče i Julie i mene jer smo oba dvije brucoši ponovno. Ja sam se ispisala sa faksa, to sam u par navrata rekla, ali nisam objasnila zašto i nisam rekla što ja studiram. Upisala sam se na studij ekonomije, državni, na Kennedyjevom trgu u Zagrebu, jel? Uglavnom ja sam na ekonomiji i ispisala sam se sa prava ne zato što mi je bilo teško ili neizvedivo ili nesavladivo, nego zato što nisu mi se svidjeli ljudi, nije mi se svidjelo to okruženje i htjela sam početi iz početka, htjela sam neki novi početak i trenutno mi je super na ekonomiji. Ja sam bila na medicini u Splitu 2 godine, položila sam dosta ispite, ne baš sve, jer sam već shvatila da ću se ispisati. Jednostavno nije mi pasalo, sad sam upisala fizioterapiju u Zagreb, na Kennedyjevom trgu, pa se družimo stalno, ja i sve. Da, faksovi su nam jedan do drugoga, tako da imamo se prilike često viđati i da želiš izbjeći ne možeš svugdje. Zagreb. Ne znam šta čitam kad je sve uglavnom više manje isto. Usta. Moja usta. Objavila sam više puta, ali i dalje imam 100 upita za svoja usta. Da, napravila sam usta, stavila sam hyaluron, da, 1 ml i onda kasnije još 1, jer kad je to splasnulo zapravo izgledalo kao da nisam ništa napravila. Stavila sam 2 ml i da, i svidjelo mi se. I like them. Ja ne kužem onako hejtanje po ustima. No, nemojte hejtat moja usta. Ne jede s njim. Koristljive su. To da. Kako se dobro zove na kartu. Udaješ se za me! A kako to da ja i Emily živimo zajedno? To sam isto odgovorila na live streamu, ali u biti, znaš što smo bile popričali u stanu kao dok smo bili u vili, da bi se ja preselila u Zagreb, upisala biti u faks i da htjela bi ljepši malo stan, ne bi htjela baš živjeti u Rupčinu i Šupčinu, because I'm American, come on. I Emily onda isto pred kraju ljeta i nije si našla cimericu i nisam ni ja, pa smo onako kao, let's do this. I eto, lijepo je naš zajednički život. Sorry. Emily utrpi. Da, Emily je jako uredna osoba. Jadna Emily, pray for Emily. Onako, Emily mi je očistila sobu. Je draga. Tu nice. S kim si se najviše zbližila u kući, koje će ti cure najviše nedostajati? Najviše sam se zbližila sa curama sa kojima sam bila u sobi. I to su Nuša, Emily i mi bitch. Ova ovdje. Ova ovdje. Ovo ono. Julie. I koje će mi cure najviše nedostajati? Pa mislim da mi neće nitko nedostajati, zato što ako se s nekim želim vidjet ćemo se. Nije ni Slovenija toliko daleko, nisu ni ovi okolni gradovi iz kojih druge cure dolaze daleko, tako da uvijek se možemo vidjeti i imamo u planu družit se, tako da neće mi nedostajati niko.
Dobro, koliko često idemo u Americi? Zadnji put sam bila prije 2 godine, a išla sam samo za 2 tjedna. This isn't the Sylvia's hair show, ono. Baš sam slatka vidio. She looks like a... Treba bi se tako šišat, it's cute. Da, it's Ne. cute. Je li ti krivo što si ispala iz šova? Pa bilo mi je malo žao. Bilo mi je žao jer nisam očekivala. Tipa da je bila neka ceremonija. Onak, pripremila bi se na to kao, ok, možda idem van. Nikad ne znaš hoćeš ostati ili nećeš. Pa onak, uvijek imaš taj neki kao, moguće da idem van. Ali ovako ni od kuda mi je bilo malo onak, bilo mi je žao u tom trenutku. Makar sad sam ok. Probolila je. Rana zarastiva. Da li smo u kontaktu sa cure iz showa? Of course, yes, imamo grupni. We cool. Da li je ugodno kad te snimaju kamere sa svih strana, kad nemaš privatnost, PS, favorit, bila i ostala? Joj, hvala. Pa evo baš Julie i ja komentiramo, kako smo počele snimati sa kamerom i upalimo kameru, onak, ajme, meni ovo je sad takav stres all over again. Onak, šta ja znam, treba se naviknut malo i to, ali kad se navikneš zapravo bude normalno, tako da... Da, ono. Da. It's not, ono, uplašljivo, nije da se skrivaš sad u kameru. It's just weird. Jel ti žao što nisi žena gospodina savršena? A ja mislim da ima dosta muškarci koji isto može sebe nazivati savršenom, pa možda ću biti jednog dana nečija žena. Možda će jedan siromak jednog dana trpjeti. Ili možda ne. Opet pitanje za moja usta zašto sam ih napumpala. Ne zato što sam nesigurna ili zato što mislim da sam bez njih ružna, nego zato što jednostavno htjela sam to napraviti prije i došla sam na tu ideju, pa zašto ne? Zašto se češlja Sviđa mi se. ono, like a stupidity. Sviđa mi se, žulim nek toliko zločesta. Pa da bih zločesta. Koja ti je bila najdraža lokacija gdje se snimalo ga se? A najdraža je bi rekla u vili, doslovno. A putovanje, ok su, ali opet vila ti je najkomodnija, tamo si se već navikla, tamo si najduže vremena. A ono, vila. I miss vila u Zagrebu. I wanna go visit vila u Zagrebu. Da. People who own vila u Zagrebu, aj pozovite nas na kavu. Tvoje izjave su mi vrh, stvarno sam se nasmijala, legenda si. To sad nije pitanje, nego je Ona sebe želi ego malo boostati. za moje sarkazme. Morate prepoznat kad se ljudi zezaju. Ja znam da sam ja sarkastična i da znam nekad reći tak neš glupo i ovaj video će biti onak prvi primjer sad za to, ali to je šala. Tako da, ako sam zločesta, mislim da, evo, baš nisam. Mislim, ne znam, možda nekome jesam, ali ono... I glava mi je ko da sponzorira McDonald's, ono, vidi. Nice, French fries. Koliko imaš godina i kada si rođena? Rođena sam u New Yorku, u Long Island Jewish Hospital. Imam 20 godina, rođena sam 10.12.98. Je li ti žao što si skočila iz aviona za Miu, a on te sad izbacio iz showa? Pa nije mi žao što sam skočila, stvarno nisam imala u planu ikad u životu skočit i to mi je bilo ono, mogu kaj god, mogu sve, ali ono jedna stvar koju ja ne radim, ja ne skačem, znači nema bungee jumpinga, nema skakanja sa stijena, planina, mogu se ja voziti, nije to problem po nebu, ali to mi je ono, nešto što nikad nisam planirala napraviti, ali nije mi žao što sam napravila. Stvarno mi nije žao, ja imam jedno iskustvo više u životu i drago mi je da jesam i mislim, sad sam izgubila pitanje. Žao mi je da me izbacio van, ali mi nije žao što sam skočila i onda me izbacio van, jer drago mi je da sam to napravila radi njega, radi sebe, radi ono. Jednostavno što sam to napravila, nije mi žao. Nije. Ne znam. Super zanimljivo pitanje. Ne znam. Da li sam ljuta na Miju? Ne, znači... Ne, on je išao naći svoj girlfriend, like, zašto bi bila ljuta što ja nisam ta, ako ne pašemo jednog drugih, sam mogu to promijetiti i on valjda isto to može promijetiti, zato mi je od kanta, ono kao. Našla sam novu curu. I'm a lesbian now. Sad idemo na Love Island. Ne. Koja cura sa showa ti je najdraža i zašto? Pusa. Pazi kako govoriš. Pusa i tebi. Mislim, sve cure su mi više manje drage.
Ali ono što sam rekla, bio je članak o tome na RTL HR-u, da od svih kemija koje su svi u kući imali, to je stalno bilo ja s njim imam kemiju, ja i on smo kliknuli, mi smo ovo ili ono, ali ja sam rekla to i tada i evo držim se toga i danas i sad u ovom trenutku, da od svih tih kemija koje su se tamo dešavale, najveću kemiju smo imali ja i Julie. We're love. Da. Silvija, i dalje ne, mislim da smo najljepši. Nismo li? I dalje smo u ovaj stan, smo mi najljepše. Pa zato što smo jedine u stanu. Doesn't matter, we're the najljepše ones. Are we dosadni? Mi imamo osjećaj da. Ovo će pogledat tvoja mama i moja. Joj. Ok, ajde da ne budemo više naporne s ovime. Bog ljudi. To je bilo sve za današnji video. Odgovorili smo na dosta pitanja, na dosta možda i nismo, ali nadamo se da će biti još prilika da nas pitate šta vas zanima i o showu i o životu izvan showa. Hvala što ste pogledali ovaj video, iako je malo Da, možete ga, slobodno vi to malo podijelite sa svojim prijateljima, malo da se saznamo. Da skupimo za novu kameru. Lajkajte video, šerajte video, recite nam, pišite nam ono iskreno kako vam se svidjelo, kažem morate uzeti u obzir to da smo i nove u ovome i da će treba to malo i montirati, to sve sad, to je inače njezin posao, pa kako će to napraviti, nemojte nam zamjeriti. I ono isto ako imate nekakvih preporuka, kritika i savjeta zapravo za nekakve zadanje videe, šta da snimamo i tako, slobodno nam pišite u komentarima. Da, bilo bi cool. To bi bilo to. Tjedan dana dogovaramo koji video bi snimali, eto, prvi video smo snimali. Da, to je to, vidimo se. Ćao! Ćao!